Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Герб, гимн, ялав патшалӑх символӗ ҫеҫ мар, вӑл наци пуянлӑхӗ, унӑн мӑнаҫлӑхӗ. Ҫакӑн ҫинчен сӑмах пырӗ те паянхи тӗлпулура. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин культура министрӗ, Геральдика комиссийӗн председателӗ Вадим Ефимов. Вадим Петрович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Юлашки вӑхӑтра массӑллӑ информаци хатӗрсенче патшалӑх символӗсемпе усӑ курнӑ чухне саккуна пӑсни ҫинчен калаҫрӗҫ. Пирӗн республикӑн та саккунпа ҫирӗплетнӗ герб, ялав тата гимн пур. Кашни ҫулах апрелӗн 29-мӗшӗнче патшалӑх символӗсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Вӗрентӳ, культура учрежденийӗсенче ҫак символсем пирки калаҫу йӗркелеҫҫӗ. Патшалӑх символӗсене усӑ курас ыйту паянхи куншӑн ҫав териех ҫивӗч-им-ха? Чӑнах та эсир тӗрӗс каларӑр. Гимн, герб, ялав вӑл пирӗн наци пуянлӑхӗ, вӑл чӑваш халӑхне чӑмӑртаса ҫирӗплетсе тӑракан символсем. Вӗсем пирӗн чӑннипех те пуян историпе, культурӑпа мӑнаҫланма, мухтанма хистеҫҫӗ. Пирӗн вот аваллӑхпа паянлӑха ҫыхӑнтарса тӑракан символсем. Эсир каларӑр ӗнтӗ, апрель 1997 ҫулхи апрель уйӑхӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсем ҫинчен калакан саккунпа ҫак символсене ҫирӗплетнӗ. Вӗсене паянхи кун тӗлне саккун хӳтӗлесе тӑрать. Ҫак символсем вӗсем пирӗн кулленхи пурнӑҫра яланах пирӗнпе пӗрле. Вӗсем тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусем-и, Раҫҫей шайӗнче иртекен тӗрлӗрен культура мероприятийӗсем, фестивальсем, конкурссем-и, яланах ҫак пирӗн наци символӗсем чи малтанах герб, унтан гимн, унтан ялав пирӗн пурнӑҫра мӗнле каламалла, тӗп вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Вадим Петрович, ҫак наци символӗсене усӑ курас енпе пирӗн йывӑрлӑхсем сиксе тухни, саккуна пӑснисем пур-и? Ну, кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, пирӗн ҫак ӗҫе туса пыраканни Чӑваш Республикин символӗсене мӗнле усӑ курнине тӗрӗслесе ҫак ӗҫе ертсе пыракан ятарлӑ орган пур. Вӑл Чӑваш Республикин Геральдика комиссийӗ. Вӑл Геральдика комиссине тӗрлӗрен пирӗн министерствӑсемпе ведомствӑсен представителӗсем кӗреҫҫӗ. Унта ҫавӑн пекех художник-геральдист пур, ученӑйсем пур. Ҫавӑнпа питӗ сумлӑ комисси пуль тесе шутлатӑп эп. Паллах ӗнтӗ, саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Кунта чи малтанах вот пирӗн Чӑваш Республикин ялавне ҫинчен калас килет. Тепӗр чухне пирӗн патшалӑх органӗсемех хӑйсен ҫурчӗсем ҫине, хӑйсен фасадӗсем ҫине ҫакнӑ ялавсен ялавсене тивӗҫлӗ пӑхса упрамаҫҫӗ. Вӗсем хуралса каяҫ, вӑхӑт иртнӗҫемӗн хӗвел ҫутипе ҫунса пӗтеҫ. Унтан тӗрлӗрен ҫак пӳлӗмсенче патшалӑх гербне вырнаҫтарсан вӗсен пропорцийӗсене тӗрӗс мар усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта ҫакӑн пек йӑнӑшсем тейӗпӗр ӗнтӗ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем вӗсем пур пурнӑҫра. Геральдика комиссийӗ мӗн-ха вӑл тата мӗнле ӗҫсем туса ирттерет? Ну, Геральдика комиссийӗ каларӑм, вӑл пирӗн Чӑваш Республикин символӗсене мӗнлерех усӑ курнине тӗрӗслесе тӑракан патшалӑх органӗ. Вӑл ҫак символсене усӑ курнӑ чухне тӗрлӗрен саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулсассӑн вӗсене тӳрлетме сӗнӳсем парать. Унтан енчен те тӳрлетмеҫҫӗ пулсан ӗнтӗ вара ҫак полици органӗсене, суд органӗсене ҫак тӗслӗхсене ҫитерсе саккуна пурнӑҫлама ыйтакан орган. Паянхи куна ҫакӑн пек саккуна пӑсни пулнӑ-и? Ну, Малтан ӗнтӗ саккуна пӑснинчен каличчен вот пирӗн ӗҫ вӑл ҫулталӑк тӑршшӗпех пулса пырать. Пӗлтӗр вот 2012 ҫулта эпир пирӗн патшалӑх ҫак органне, комиссине 11 ыйту пӑхса тухрӑм. Пирӗн пата 11 ыйту килнӗ. Эпир вӗсене пурне те пӑхса тухрӑмӑр. 11 ыйту ҫак патшалӑх символӗсене. усӑ курма ыйтса ҫырнӑ ыйтусем ӗнтӗ. Вӗсенчен эпир ҫиччӗшне ирӗк патӑмӑр. Вӗсем пирӗн тӗрлӗрен организацисем хӑйсен продукцийӗ ҫине, хӑйсен пурнӑҫӗнче пирӗн патшалӑх символӗсене герб е ялава усӑ курма ирӗк илчӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ӗнтӗ вот сӑмахран пирӗн кӑҫал кӑна ҫуркунне пирӗн Чӑваш Республикине пӗрлештернӗ Америкӑри пӗрлештернӗ штатсенчен килнӗ пӗр хӗрача, вӑл кунта пирӗн пата стажировкӑна килнӗччӗ. Хӑйӗн ҫак тӗпчев ӗҫӗсенче пирӗн Чӑваш Республикин патшалӑх гербне усӑ курнӑ тӗслӗх пулчӗ. Эпир вӑл ыйтупа пирӗн Шалти ӗҫсен министерствине сразу пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ. Вара ку ӗҫпе Шалти ӗҫсен министерстви тӗрӗслев ирттернӗ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн мировой судьяна ӗҫӗсене парса ҫак Америка гражданкине явап тыттарнӑ. Ҫавӑн пекех, Вадим Петрович, патшалӑх символӗсене саккунпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен, ҫын патшалӑх гербӗн ӳкерчӗкӗллӗ футболкӑпа е ялав ӳкернӗ ытти япалапа ҫӳреет-и? Ҫӳреме пулать пуль ӗнтӗ. Ӑна тума вот ҫак футболка е тумтир пирӗн патшалӑх символикипе, сӑмахран, гербпа тесе эсир каларӑр, е ялав тӗсӗпе пулсассӑн, ӑна тума ятарлӑ ирӗк илмелле. Ӑна юридици сӑпатӗнче тӑракан пирӗн учрежденисем кӑна ҫӗнме пултараҫ. Кун пек кашни ҫын ун пек ирӗк илме пултараймасть паянхи кун тӗлне. Енчен те ирӗк илмесессӗн вӗсене мӗнпе айӑплаҫҫӗ? Ну, каларӑм ӗнтӗ, ку вӑл пирӗн Чӑваш Республикинчи администраци енӗпе саккуна пӑснӑ калакан саккунпа килӗшӳллӗ явап тытма пултараҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ вӑл чи малтанах асӑрхаттарни, асӑрхаттарни хыҫҫӑн ҫын тӳрленмерӗ пулсан вара ӗнтӗ унта штраф. Ку енчен вот ҫынсене вӑл 2000 тенкӗрен пуҫласа 3000 тенкӗ таран, пуҫлӑхсене 5000 тенкӗрен пуҫласа 7000 тенкӗ таран, юридици сӑпатӗнче тӑракан организацисене, учрежденисене 50 000 пуҫласа 70 000 тенкӗ таран штраф хума пултараҫҫӗ. Паянхи куна судпа айӑпланнисем пур-и? Ҫакӑн пек тӗслӗхсемпе тӗл пулма тӳр килчӗ-и сирӗн? Ну, эп каларӑм ӗнтӗ кунта американка ҫак американка пирки вӑл вот чи юлашки тӗслӗх. Унсӑр пуҫне пирӗн пӗлтӗр прокуратура ҫакӑн пек тӗслӗх тупса палӑртнӑ саккуна пӑсни ҫинчен. Ҫавӑнпа тӗслӗхсем пур. Тӗслӗхсем пур, ӗҫӗ те питӗ нумай. Пирӗн пата кун пек ҫынсем те кулленех шӑнкӑравласа е ҫырупа ҫырса ҫакӑн пек Чӑваш Республикин символикине тӗрӗс мар усӑ курни ҫинчен пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Сӑмахран, вот, каллах ӗнтӗ нумаях пулмасть Шупашкар хулинче пӗр супермаркет хӑйӗн витрини ҫинче Чӑваш патшалӑх гербне тӗрӗс мар усӑ курни ҫинчен пӑхса тухрӑмӑр. Ҫавӑнпа ку енӗпе ӗҫ пирӗн республикӑра пырать, мӗнле каламалла, тивӗҫлӗ шайрах паянхи кун тӗлне. Комисси пирӗн вӑл май килнӗ таран хӑвӑрт пӑхса тухма тӑрӑшать ӗҫсене. Енчен те ҫав пек ыйтусем пулсассӑн тӗрлӗрен ҫак продукци ҫине Чӑваш Республикин символикине усӑ курса пичетлеме ыйтса пирӗн пата нумай предприятисем ҫыраҫ. Ҫавӑнпа мӗнле каламалла, ӗҫӗ пур, ӗҫӗ нумай. Ну, ҫапла, Вадим Петрович, эсир ӗнтӗ тӗслӗхсем те илсе кӑтартрӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн пирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Ҫак уйрӑмах ҫак герб, ялав, гимн пирки, наци символӗсем пирки. Ну, чи малтанах ӗнтӗ ҫак пирӗн наци символӗсемпе тивӗҫлипех мухтанмалла, мӑнаҫланмалла. Вӑл чӑннипех те пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ символсем. Наци тытӑмлӑхне, пӗр тытӑмлӑхне тытса тӑракан символсем. Пирӗн, эп малтанах каларӑм ӗнтӗ, вӑл пирӗн истори. Пирӗн пуласлӑх, пирӗн хальхи вӑхӑт. Ҫак япаласене, ҫак пирӗн символсем, герб, гимн, ялав тытса пыраҫҫӗ паянхи кун тӗлне. Ҫавӑнпа ку япалапа чӑннипех те мухтанмалла. Ну, тепӗр япала ӗнтӗ пӗлсе тата вырӑнлӑ усӑ курмалла. Тата пулас ӑрӑва та тивӗҫлипе хаклама вӗрентмелле. Тӗрӗс, тӗрӗс. Вадим Петрович, питӗ пысӑк тав паян хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн пата студине килнӗшӗн. Тавтапуҫ сире. Хисеплӗ телекуракансем, пирӗн эфирта Чӑваш Республикин культура министрӗ, Геральдика комиссийӗн председателӗ Вадим Ефимов пулчӗ. Эпир вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывлашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.